Jotono khulumbai kya angkok sana busungo corona virus sitye sini borok rok je bayra ni phani rok borno belai inchal khai tongo yang triprani borok sungmo triprani borok no actually tan weber inchal khai maklai sungda corona virus tui hai sinthani corona virus tong gerei inge tamle inchal khai borok na sek sini borok rok belai sijak layo siwui belai lai thangmai kya joton si engineer mak sing tongo scientist mak sing tongbai siung ko ba inge ta kise kok khana din rok asuk norok bazar hati sawi tongo borok o mukhiting rogo sanitizer da use khairi ton sanitizer phuloi sim mukhiting phalchina atike borok mukhiting phalya inge nok mukhiting ke pai bai ke sa arko corona virus krinya nok saja mangka o mukhiting phalai ro corona virus busako tongi jatong krija tong nok saja mangka mukhiting ke corona virus krija nor ati wan sago tongna hingka ke mukhiting corona virus tongo norok sini borok na asik insalta khaidi angasung kok sana busungu belai lai sana busungya sini borok belai siplaying jago bukung bara rok tan we siplaying jangna ning corona virus tam saja man corona virus sab pono kirjak bai hem borok no tam sanai buni khoktui lasia gesa dan rok sini borok na tei insal khanya ni te seleng onor no kok khnana ni nongni kisa borok tori tongbai norok kisa one shot de kisa bahke kok sana nang tiprasa rok khangda tiprasa ang tiprasa jotono saya je o corona virus tei kok sanai rong ni ba kisi sao dugano thangka bu corona virus bu abu tamma kalakha asta bukha sitra ungbai kha asna ni video je nai tongnai rong bagai khulumbai ka jotono no